Okay, do atye dong ka recording. Welcome everybody. Wutye maber. Good evening. Arubo leb Acholi ki leb munu weng. An nyinga Jacqueline Ikang Okot. An mi pa Jok. Atye i podcast eni wan gi lamera. Aboya, as you can see her on this Zoom recording as well. And she's going to introduce herself as well. She's my older sister. And then we're going to talk about why we decided to start this Acholi podcast called Chaka gi Leb Acholi. Pingo wamito chakone kumunu. We will discuss that and explain that. And our first guest is brother to our king. Okay. And Aboya, can you introduce yourself? Hello everyone. An nyinga Alice Aboyo Okot. An abedo i Portland, Maine. So me and my sister we decided to come up with this idea. I believe konyo dano mi winyo lok mogo macon or ka ideas mogo tye ki bot ludongo madongo maloyo wan. So mito wa pay attention wa winyo ki iye kenyo. Okay. There you go. So, Thank you. So maybe just a little bit about our family. Maybe some people know about us, some people do not know about us. Wan wabino ki Pajok. 1988 wa agi munis gina anyanya ariyo mi i South Sudan. Waringo Uganda do refugee. Ki Kenya wabedo Kiradongo. Ki Kiradongo wabino kanya US. In 1993 onongo wonwa wungene Richard Okot obino kany a long time ago kelo wan kanye. Ka abwogi bibino lacene in 1995. It was a big family. Wa try mere matek to get along. Family ma dano dwong ye dano i kare mogo walwenyo. But lakin gima I remember wa we learned from each other. Wa wapwonyo leb. Gima ang'e ni warwenyo mere leb Arab. Wan weng warwenyo leb Arab. Gima tye lakin leb Acholi. Wun wa wani ah wuloko leb Acholi pien one day wabi dok gang. Ya kin ma watye i lok gina i lobo pa muni mito walok i leb munu. So leb Arab orweny ko takulkulu. Lakin man do almost 30 years okato. Leb Acholi bene watye arwenyo leb Acholi. Culture bene watye arwenyo culture bene. Lakini man wan weng wanywalo watye ki family twa gini. Can we pass on culture twa gi leb tek. So influence tye kany i America watye abroad. Watye ka trying to tap in gima tye atime gang. Any development your culture gama tye atime ki culture twa lok moko mi tekwaro. Wamito ni dong wachak kubune bolo tini twa wachak pwonyo gi now. Wagi chake dok gang. So an Jacqueline Ikang atye gi lutino ariyo abonga gi ogeno. Lakin ba pwony gin gi leb Acholi. Latin para ca weng waco ni ah iloko ira gi leb Acholi be ipwonya leb Acholi. To iloko ira gi leb Acholi pingo? Gima ang'eyo ni cam, kwon, dek, ringo. En weng ero. Leb Acholi ne weng ero. Ng'eyo ngo makene ko. So an bene atye guilty. Mano ma ang'eyo ni mwaka pero mwaka para dong odire malo atye dong ng'ama dit. Atamo wiya ni mun dong a make mistake ba pwony latin para. Lutini para myero gilok leb Acholi ginge lok mi tekwaro. Wek gibi dok i gang. Gicito inyuti gang tugi bene bot lutini tugi nyo family tugi ma gichako gi kany abroad. So that's one of the reasons. So since wadwong i family eni, abwoyo wan wabedo ka bedo kacaka. Wacako i cim. Every night walok gi leb Acholi, warubo gi leb munu i kare mogo leb Acholi rwenyo oko ni. Wamede gi leb munu, leb Acholi cod marac. So wabino gi idea ni podcast eni mi caka ni doko ber pe kono nanga di family twa eni keken. I know we use it as therapy gini walok amongst ourselves siblings. An limego gi omego twa walok i cim. Wun mene ca walok i jo tu, wala peers tu, wala family members. Lakini wan ino wek wayabi do channel dano weng dong ginen, gi join, gi look discussion. Kono waloko lok mi current event ngo tye atime gang kono political wele nursery rhymes moko story tale mo ma yang lo waji wak kono lok moko mi coach gi lead gi ngo ngo gi lok polotini mi yo latin mi cito ka nino gi ngo ngo weng ka eri weng wiwa wil kede lakin ka wun moko wu join wungeo tale moko wele story moko ma yang kono. Wonwu or minwu gi gi bi wajo nga mo bi wajo itwu gi family too kama wu bino gi ye wu share bene but wuro gi kubne wa learn it gina each other ka wa pass it on. So I trust brother Baro King gin gi abua gin dit gi loyo an. Ging'eyo more stories about South Sudan. Wele pa jog mo time during Anyanya 1, Anyanya 2, gimo time Kitgum, wele Kiradongo, wele Kany. Yala even just integrating a culture to Kanya America, the Americans. Influence and impact in tia tia gina wan wing. Tia tia gina wan. Tia gina lojo tam to about kamawa tia ye ping okelo wan kany. So for that very reason, I'm gonna pass it to Abua ki tie gi gimo mi mere na nge iri mere tie do session mi achiel mi waji idwu explain bodu ping wacha a podcast any wa introduce ko mwakano ko ken ki mera introduce ko mi meri look more any story mi tie kere kuno ododo will gimo ma mit madana twere take away ini mere dongia you know. Muno dong an wai. Walai wan wapwoyo dano weng. Ka ngat mo nongo eni, muno nongo gum pere. Muno kit ma lamera wajo, wan warubu leb Acholi, leb mono, leb Aramoga tye manok wabolo iye kuja. I know everybody understand everything what's going on. Ya kit ma en lamera wajo, wan wari cen ki gang i kare malac, wabino o i di tim, owaco ni tim. Wang'e ni watye abedo i gang lakin muno tim, gang to ako. But culture twa pe myero rweny ki bot lotini. We figure this out. Wan tuka walogi kadi lodongo madongo ma tye woko kuja ma twero konyo wan, ma twero konyo ko watye, ma ging'eyo ga motime koni mwaka man, mwaka man ma wan wang'eyo ko. Mi pwonyo lotini man matino ma tye adongo, future twa ma tye adongo ni. So, ka gineno eni, atamo ni bedo maber. An atye gi lotini, lakin lotini ne gidongo leb dong kit ma lowaco ni lonyamo leb, lorubo leb mo keken loketo iye kuja loyenyo gin acel keken ki iye. So, wan watimo eni pe ni kono ni mi timone pi wan, watimo pi dano weng. For everybody, mo donyo mi ng'eyo ni twero kwanyone ki iye, mi konyo gang peri nyo konyo lotini peri, please do so. But one in, man podi mere introduction to a in, podi we gonna continue. And atamo ni agi kany for now. Okay. King, we would like to invite you now, introduce Komi. Nyingi weng molo ng'e magang, ang'eyo po dano ng'eyo King. Kino King gi gang kuja nyingi maduong' wala nyingi en achiel eri ken ma dano ng'eyo. Yala gine maybe just a little bit about kama wabino iye journey peri nining yala i o kanyi ning itamo ni ngo in mene maybe in iwaco dong inyomo loroke itye apwonyo latini peri gi leb Acholi wel ipwonyo gin ko culture mo tye ma itye apwonyo latini peri share kun idea mogo kit mi gine preserve leb twa wel culture twa moving forward nyo ki tye gi story mogo mi tye awaco bot lotini peri kit story ne gini ngo mi waco bot lotini peri. Well, thank you for inviting me, boy and Kang. Kachaka mi leb Acholi. Claro. Yeah, muna idea tu ni ma tye aber. Pien ing'eyo wan watye abedo i gang pa lorok. Yeah, leb Acholi o nyo leb leb twa pire tek loyo leb ma watye alokone kany America kany ni. So an atamo ni wunu bino gi idea maber and yeah, lotini atino jo monywalo gin kany gini gi jo mogo gitye mene ya America kany lakin ging'e leb Acholi aber ko mito ngo gipwony yala ging'e tekwaro kit ma wan Acholi wabino kwede i wi lobo yala kit ma wadagi kwede i gang pa lorok and kit ma watye apwonyo ki lutini twa. An mere nyinga Okeny koma kec pa Eli. But dano me kem gingeyo an kilere munu ka go gweleng ka go gweleng yala wabino mere kany kit me kanga waco 1993 munu waa ki ki adongo kem wabedo i kem aromo mwaka adek wacako ki Kitgum yala ka wadak en i Kiadongo pien ingeyo ototong gibino ma gibedo amayo dano i Kitgum yala UN gidako wan i Kiadongo yala wabedo i Kiadongo meno yala ka process to en ma wanongo wabino i America because wonwa onongo onongo bino kanya atamo ikanga owaco lokke nin poi so an mere atye ki lutino adek ikanga owaco mene lutini mingi tye dong larok mere mono jo gibino ki island mo bedo cok inget Vietnam mono East Asia so lutini anyaka tye mwaka abongwen yat awobi mwaka pyerabiro gin mere ginge leb Acholi ko but atye ka pwonyo gin me codo lok mogo nyig acel acel cal waco lok mogo cal amari nyo apwoyo nyo dano me gina me neno vidio mogo me gina awobi ni maro neno vidio me gina nying nyere nga kono owero yo leng pililil yo leng Oh, Dongo. Odong. Romeo. yeah Romeo Romeo Odong. Yeah. Yeah, Romeo Odong. so aketo vidio ne nyere jwi winyo yeah ka oneno vidio ne en mere cako temo me myel yeah ocako timo gini wa yang onongo mwaka pere podi piny yeah so ka oneno vidio en mi acholi ne acako winyo ne cako mogo cako yengo kome myel myelo ki ngo ki so wan mere be wanong ca mi pwonyo lutini ko i culture twa but en ca mo wanongo matidi ni en itwero nyuto ne so an apwoyo wun ma me cako channel and dano mere gitwero gine join ela gimiyo advice tuko en kit me konyo nyo kit me yibo cik acholi kit ma myero wabed kwede maber and watemo pwonyo lutini twa ginge culture twa me acholi yala kit ma dano bedo kwede so lok mo adwong ma awaco pe an ma apwoyo wun weng me inviting this first gina tune the first episode so hopefully wun mere you know wunong gina yes adwong yala wek channel odong yala choli me inge so an apwoyo Okay, thank you. Okay, Wapoya, for joining us. Even last minute, put even agenda nepe me session. Anyway, the session matia bino. Just we are going off of Ngomaro Baga one we look about each time. And what chiro gumuno the guide. Yeah. Our share channel like down my pole. Well, lotini to have been what you soliciting lotini to get join, share amongst peers to get one Yeah. minute point again. I know sometimes get time is too late. Dong ang'eyo gimoro dong katwero ko watiyo ko watwero puonjo leb Acholi ko lakini I think watwero podi teme manok. Yep. So I appreciate you for joining, okay? And before we go, gima very important before wachako channel we move forward gina lok mi tekwara twa nyo stories twa gin giteo ngongo. Lok mi gina luo luo chaka gi kany gina omego pa gina omego Acholi gi luo gi story ne itamo ni ngone what is your understanding of it ng'ama obi wacho bori story ero ni yala what is your understanding of it before ichero Luo mere ang'eyo gina story mere ma gina ma kit ma dano oa kwede ki gine Malakal. Gicako bino ki Malakal ka gibino kwede piny en yo from pien ingeyo wat pa luo tye adwong gini jone giwoto gipoko i kingi but story ma dano weng mere ngeyo pa gipii gini labongo ni muno dano oket pole gicito en jo ocito i Uganda jo gicito i Kenya ingeyo luo mene gicito i Congo yala mogo mene atamo gitye i Ethiopia pien aneno nying nying dano mogo i Ethiopia kuca nyinggi Okello Opio anga gitye mene kuca. So en mere story pa labongo gipine mere kit na owaco ira ni joni giket o ka laro lok mo ma ni latin pa angeyo ko kono pa pa gipi wala pa labongo omwonyo tigo omwonyo tigo pa pa omine yala omine no okeco ni kono pi atir ka latin omwonyo tiko ni pingo ka imuno myero okeco ni mito gine ikwany tiko ni ki i latin-ni so brother pere o end up ngolo latin-ni ka okwanyo tiko ni omiye bot omine ni so basically oneko latin pere me kwanyo tiko ni yala The other part of the story is brother pa nyere okwanyo tong pa omine oci cobo lyec yala ocobo lyec ingeyo lyec dit so lyec oringo ki gine no ki tong so omine no okeco mere ni ah in bi lok me tiko pe eka aneko latin para nyo amito angol i latinni so in bene amito ci yeny tong kel tong pare bene so ki kenyo I think brother took en joni ki gine disagreement obino i kingi lok me to pa latinni yala ka nyere lok bene me tonge so nyere ni kono ocito ayenyo tonge en ket pa Acholi nyo Luo ma gicako dong cito ka ma gicito iye-ni because omego aryo gidar yala ngat mo ocito yo i tung moni yala ngat mo ocito yo i tung moni en giwoto gimede gini munu gicito i Uganda ngat mo ocito i Uganda ni ci nywalo lutini pere gia ki kenyo gicito kono i Kenya giwoto gimede gini munu munu kit ma anyang awinyo kwede lakin angeyo story ne ma tye gwoke more than that but munu gin mere ma awinyo ma ludongo mogo gibedo awaco ne ni munu kit mere ma luo gipoke kwede nyo gigene giwoto gicito i different countries but ada ada ni wan wacanga mere en gigene en gi i Sudan munu kalo lwongo Malakal yeah yala ka brothers pa luo gini dwong mana ingeyo gina nying nyire nga bwo Batista mi kanya Zande. No, Zande ko en mi gina Chulu. Batista. No, no, no. Batista mi gina na en Zande ko. But Batista man mi tye awaco ne. Batista en ingero mi Sudan na. Nyere agina ayiba Arabia ni. En do Zande, en mi Zande. No, Balanda ko, Balanda. Balanda ki Zande weng the the same family, I think. No, but anyway, Batista ngeo na en ira wat mi luo mara. So mi yeah, ngeo ngeo chika chuli gamo twero kwano achiel ariyo adek ngo ni munu gira ka gibino yene gin gi gin gitye wat nyo cousin pa luo. Oh. Yeah, ma tye awaco ni. I didn't know that. But you can have the same argument because the diang bene gikwano lok mogo gilebo acholi wala lok mogo calo anywak wala nywa gina there's so many of tribes in South Sudan have some similarities to Luo, the Luo language or the Luo culture. No, Muni next tamne because this relation between one, well, because influence to I come down mogone. No, kwan ma watye ka wat ki ingeyo kit abiya wiya owaco ni watye ka wat ki en ki odiang gini uh, pien ka wabino ki eni en tye malo kuca mene ingeyo wat pol dano madwong mi luo gini jo Shuluk mune me gina ni e Sudan kuca ni Shuluk to Gin luo ko, gidwong odiang gi gin luo ko, eh? odiang gin luo ko. No, awaco Shuluk. Oh, Shiluk, yeah, one Shiluk. Yeah, Shuluk ma munu kawa gina gin watin pod gitye abedo en kawa a ki eni. Yeah. Yeah, laki gina leb tugi tye pe a leb acwalo baya baya gini cal iwinyo Yeah. Yeah, itwero winyo ne lakin ka iri pe winyo maber ingeo ko gina gitye awaco ne lakin ka iketo iri mot ka temo winyo ne iwinyo. Leb luo pa jo Kenya ni. Leb tung ma girubo aruba kenyo ginyobo nyobo. No, Luo jo mun me mi Kenya jo me Kenya itugi gina uh, giloko lera mo giloko ko cal bed mode giwaco base mos. Yeah, gigina giloko kit lera tuge tye apart mana. So gin me itwero winyo leb tuge mana. Itwero winyo leb mi Kenya ki iketo mene iri mot. Lakin miti gaka winyo lok tuge ne jwi kong ki ibinge gia giwaco ni. Yeah, jo ma tye close ke gi me jo me Uganda. Leb aculo me Uganda. Ka leb aculo twa munu me Rome ko, but that's the closest one. Mo twero winyo ne mene. Pe miti kadi pi cik iri twero winyo lok tuge. Yeah, inge yang mo abere ke adongo ne mene alu. Winyo leb alu. Leb alu inge tye papa lakin cha mo iwinyo giwajo giloko gi leb iwinyo cha mo leb leb acholi mo tye lakin lebe pat me lakin kiga winyo na iwinyo me. Yeah. So yeah, wat pa Acholi onyo wat pa Luo dwong gine. Yeah, like ki bino Uganda even further ingeo gina angeo ki bi winyo about Kitara Kingdom. Kitara and Munyoro. Ah, we Bunyoro. Ogana gini. Ogana. Yeah, Ogana, but Bunyoro is gonna call Mune Masindi Kenya. You know, when you're young, so you know, be win man. So there's a kingdom T Uganda alone Bunyoro Kitara Kingdom. So basically, Johnny Rube ye Luo yala gain men child Jomi watugi moko tye Nyankole gi Kenya. Bunyoro, angeo ko Bunyoro ni munu tribe mo mene mapat. Lakini tribe gi tye kingdom achiel. Watin pod gi tye gi king tugi mana. Wow. Yeah. So munu tye Uganda Kenya mana. Yeah. Oh, you know, Luo, lakin kingdom du gi pe dong king and queen gi pe pien wabino gi Acholi. No, ingeo Acholi watie gi ruoth po lok mi king gi queen ne. Wane to ruoth ruoth gini tye gi lao wi dano gini. Yeah, like ruoth mi ruoth ma lo lok lok mo la lok tye ruoth ma lo lok ke weng. So ruoth munu waneno nga tye with most power ya ya at least Acholi. But kamoko apart gini ingeo gitye ni koni gi king gi queen gini. Wan En lok pe kede. Yeah, eri wape lakin watye gi ruodi gini. Ruodi ngeo gitye no wayer dano wayero gin nyo jowa gina ma abo remember gina Lorian tye ruoth ko. Yeah, Lorian. Yeah, Lorian no ruoth. Yes. Yeah, Dano mo yero. Yeah. So basically, yeah, ka Acholi giyero, I think won nga lo wigi weng. You know, king, but nga gina nga bedo yaro lok neno lok tye i kin dano giga gimito gitim. So yeah. Okay. Well, It's a lot. Thanks for that. Abo I don't know ke mero mero ge mo and look in Martin wa look on it. Space mi chako kena na no mi chako it wa storyline to our podcast and mi yabo gina mo opportunity mi look look mo mo kene wa mere ge kono ngo ngo gi lakin look e gini chiri straight line go ba ini bes it wa danga mi get together wa look gini about ga ma yomo chwinywa Yo ma wala ga pe mo ma ma chero yeah, and wa mere kede wa chero kede anyim. Hopefully we join Acholi community, we join kadi luo luo mi mi country mo wel kono mi tribe mo wel mi clan mo utwero joining, we share wan gini wa joining wa lok gini kachel and then no wa koda lok wala wa tell stories ka event mo mene ti atim ka utie ye concerning Acholi nyolo tini tua wala kono ngoma ti atime kono lo ti atime wan ni lobo pa muni wala lobo pa loro watwero lok ben about that wa move forward. Abo mera mera gimo. Gimo pe kombeddi madwong ma watwero medo ne, like you say in the introduction, so we have to wait for the main agenda ngo ma tye going on. Man po watye nyur koma bo dano kwai, like, hello, we So are I here. Think wachako Facebook page and mina lunga ni chaka gi leb actually wa share video on YouTube and wa share YouTube gina video ni bene gina a Facebook page to and no wa share go dan go to reach dano madung across the globe wa gi join wala gi engage kedwa. Abo how frequently you think mira ni wa we'll have this sessions gini we can invite kono lotini tua lotini in our community, adults lodongo mo madongo ka get to joining we'll have these kind of sessions. It would be nice. Ngan mo can anybody's welcome, but at tamoni pakoni the next one kolo tini tua twero join, for example, where down on then like okay join the series, okay, lotini where give me ki join en lotini tua man madongo ne where gi bin ka nyamo where gi pen pen mo ka la ka pen mo tie ma gi pen ma watwero answer wa answer ma watwero ko kolo dongo mo tie out there man mo gi join bene they will help us. I feel like eroni we been invite lotini Martino youth, they have to understand ni kara kamotie if you want to learn about something, there's something there to learn from this place. So I feel like Lotini is good to bring Lodongaweng, everybody's welcome. But then me idea it we still need ideas. People lodongo madongo makarawan. Even though I'm old, so I need somebody older. I want to know more, but yeah, so I feel like the second one, yeah, we have to Kelolotini carry any 20, for example, for say. Yeah, we invite them. Well, they have to talk when me give their opinion, bolodong, or ask question in their life. Kind magi ruenye that they need help from. So yeah, I feel like that, but everybody's welcome. So to join. But journey to it's gonna be a long journey. It's been a long journey, but we'll still continue. It's like a chapter book. Wayabo every day. Until the book you say, oh, you okay, the hardcover one, okay, I've done it. I read the whole thing. Somewhere there. We don't know how to maneuver life. We don't know how to do anything else but live life. but we need to learn more how to live the life, how to understand kit ma wi lobo tye kwede, kit ma mito dano kwo kwede. I should say that. Yeah. En atamo ni gin mo madwong kombeddi pwod pe ma watwero lokone. We give this one out there, say, don ka watwero timone maybe twice a week. I don't know. Yeah. So Twice. Wednesday and Saturday night? Well, I Huh? know un mo no gole, I don't know. I Saturday beg. night? It is record gidi go. My friend. No, one minute. Oy. Okay. Usa, let's get back. You know, the 1 minute tia ngol in. Okay. So, Recording tia bale. Okay. Okay, Initi- so we'll record Wednesday, we'll record Saturday. I will Okay. publish. Okay. Everybody Okay. keep posted. Okay. Chaka gileba choli Mhm. and take care. All right. Bye. Bye.